Пии аймаандағы Бондарев аалға 1958 чылда Тимофей Михайлович Бондаревтің ады пирілген. Ол пеер 1867 чылда ыстырған. Аалда пілістіг чалғыс кізі крестьян палаларына школа азып алған. Чон пілізін кӧдірерге улуғ кӱс салған кізее аал ортызында 2005 чылда хумартхы тас турғызылған. Алты чыл пазынаң Бондаревтегі аал чӧбі музей тӧстирге сағыс пӧгін тудыбысхан. Аны толдырарға республикадағы иң артых муниципальный пӱдіс марығда утхан грант ахчазына ағас тура турғыс салған. Пӱӱл аал чӧбі ол киректі узарадарға пазох проект пазыбысхан. Чарғыҷылар кӧргеннер, пу пастағы проект мындағ полған, хайзы музей кирегінзер. И мында ӧӧн сағызы уғаа чахсы пілдірген, чир тоғыстарынаң айғасчаң кізілернің тоғызын піди кӧзідерге. И ниме, пасха кізілер идӧк пілзіннер и кӧніктірерге тоғысха. И вот аның хоостыра пу музей проект уғаа хынығ пілдір пирген. Тимофей Бондарев хазнада пос ӱгренген философ чіли сабланған. Ол 13 чыл изере писатель Лев Толстойнаң пічік алысхан. Орыс сӧзінің саблығ чайаачызы аның «Чирдегі кізінің чуртазынаңар» трактадын чарыхха сығар пирген. Ағаа тӧстеніп пазылған проект республика мариинда пастағы орынға турысхан. Сыйыхха 450 муң салковай пирілген. Ол ахча аал чӧбі тураны хырлабысхан, ікі пӧлікті чарарға пос оңдайлығ, пасхазына тӧӧй нимес пес салыбысхан. Паза аны пурунғыдағы оңдайнаң иптеп чазап салған. Музей позы пол килді, и ам істензер уже кізілер чӧріп, чуртас кір пирер пу музейге. И ізенчем, что Бондаревадағылар ла нимес, а проект хоостыра пасха ааллардаң ӱгренҷілер, унаға кізілер киліп, ниме, Тимофей Михайлович Бондаревтің чуртазын, сағыстарын кӧрерлер вот пу музейде. Музейні тӧстир тоғысты Бондаревтегі школа 2004 чылда пастаан. Ӱгренҷілер паза аалдағы чуртағҷылар пос кӧңнінең ибде тудынған иргі ниме-нооларны пеер ағыл сыхханнар. Хаҷан даа Бондарев аалда той ідістер итчең пірігіс тоғынған. Оларны паза пасха даа нимелерні чапсып кӧрерге чарир. Пу кирекнең устап парча тархын ӱгретчізі Светлана Кончакова. Школада музей пулуңазына ӱс хатап орын пирілген. Амды мындағы чыындыны ӱнетін пӱдірілген ағас туразар кӧзірерге тимненчелер. Анда тархын уроктарын паза экскурсиялар иртірерге чарир.